Hans Christian Andersen. Słowik. Wiele lat upłynęło od zdarzenia, które chcę wam opowiedzieć. Dlatego posłuchajcie uważnie, zanim inni ludzie całkiem o nim zapomną. Wiecie zapewne, że cesarz chiński jest Chińczykiem, tak jak i jego doradcy i inni ludzie zamieszkujący ten kraj. Otóż pałac tego cesarza należy do najpiękniejszych gmachów w całym świecie. Olbrzymi, wspaniały i z najcieńszej porcelany, tak kruchej i delikatnej, że prawie dotknąć się jej nie można. Dookoła pałacu rozciąga się ogród, pełen najrzadszych, najpiękniejszych kwiatów. Ogród ten ciągnie się bardzo daleko i sam ogrodnik nie ma pewności, gdzie się kończy, bo tak naprawdę nie kończy się wcale, ale łączy z lasem pełnym głębokich jezior i drzew starych. Na jednym z nich, na niskiej, zielonej gałązce, słowik uwił gniazdko i śpiewał co noc tak cudownie, że okoliczni rybacy, wracając z nadmorza, zasłuchiwali się w tę pieśń czarodziejską. Z całego świata zjeżdżali się do Chin podróżni, aby obejrzeć cesarski pałac i ogród cudowny. Lecz kto z nich tylko usłyszał słowika, powtarzał bez namysłu: to najpiękniejsze ze wszystkiego. Powróciwszy do ojczyzny, podróżni opowiadali o cesarzu, o jego pałacu i ogrodzie, o wszystkich cudach, które oglądali. Uczeni pisali o tym wiele książek, w których podziwiali rzeczy piękne, lecz słowik najpiękniejszy ze wszystkiego. Poeci układali nawet śliczne wiersze, chwaląc leśnego śpiewaka. Książki te rozchodziły się szeroko po świecie, a niektóre zawędrowały do rąk samego cesarza chińskiego. Zasiadł w złocistej koronie na kosztownym krześle i kiwając głową z wielkiego zadowolenia, czytał o przepysznym pałacu swoim i ogrodzie. Ale słowik najpiękniejszy ze wszystkiego, powtarzało się na każdej kartce. Co to ma znaczyć? Spytał cesarz zdziwiony. Słowik? Cóż to takiego? W ogrodzie moim jest coś tak pięknego, że zachwycają się wszyscy podróżni, a ja dowiaduję się o tym z ich książek. I zawołał natychmiast szambelana, urzędnika swego. Dowiaduję się z książek, rzekł cesarz, że w moim ogrodzie mieszka słowik, ptak cudowny, najpiękniejszy ze wszystkiego, co się w moim państwie znajduje. Dlaczego ja o nim dotychczas nic nie słyszałem? I ja nic o nim nie słyszałem, odparł pokornie szambelan. Do tej pory nie pojawił się na dworze. Więc żądam, aby dzisiaj został mi przedstawiony, rzekł cesarz. Świat cały wie o skarbie, jaki posiadam, a ja jeden nic o nim nie wiem. Pierwszy raz o tym słyszę, powtórzył szambelan, ale postaram się odszukać go zaraz. Odszukać?
gdzie go szukać? Biedny szambelan biegał bez wytchnienia po wszystkich salach, schodach, korytarzach, z dołu na górę i z góry na dół. Wypytywał wszystkich, ale mu nikt nie umiał odpowiedzieć. Nikt w pałacu nic nie słyszał o słowiku. Wrócił więc do cesarza. Wasza cesarska mość, niechaj nie wierzy temu, co piszą w książkach, mówił z przekonaniem. Wszystko to baśnie, bez żadnego sensu i niebezpieczne kłamstwa. Ależ tę książkę przysłał mi sam Dalaj Lama, zawołał cesarz. Więc baśni w niej nie ma, a kłamstwa być nie może. Chcę usłyszeć słowika. Żądam, aby dziś jeszcze został mi przedstawiony. Obdarzę go najwyższą łaską. A jeśli go nie znajdziecie, cały dwór po wieczerzy zostanie skazany na bambusową chłostę. Cingpe, odparł szambelan i zaczął na nowo przebiegać korytarze, sale, galerie i schody. Za nim biegł cały szereg dworzan i urzędników, gdyż nikt nie miał ochoty na bambusową chłostę. Lecz nic nie mogli dowiedzieć się o słowiku, którego wielbił świat cały. W pałacu cesarskim nie wiedziano o jego istnieniu. Na koniec zapytali o niego ubogą dziewczynkę, pomywaczkę u cesarskiego kuchcika, którą przypadkiem spotkano na drodze. Jakżebym mogła nie znać słowika, odparła. Słyszę go co dzień, gdy niosę wieczorem resztki z kuchni dla chorej matki. Siadam wtedy w lesie albo nad brzegiem morza i słucham. Słucham go bez końca i nie mogę odejść, bo tak mi przyjemnie i słodko. Słuchaj, przerwał szambelan, dostaniesz miejsce nadwornej kucharki i będziesz mogła patrzeć przez szparę, jak cesarz obiaduje. Jeśli nas zaprowadzisz do słowika, który musi być dziś wieczorem przedstawiony cesarzowi. I natychmiast ruszeni wszyscy za dziewczyną do lasu, gdzie śpiewał słowik. Uszli już dość daleko, kiedy rknęła krowa. Oho, zawołał z radością szambelan, słyszycie go? Co za siła w małym ptaszku, istotnie to zadziwiające, ale zdaje mi się, że go już słyszałem kiedyś. To krowa ryczy, rzekła mała pomywaczka. Do miejsca, gdzie mieszka słowik, jeszcze bardzo daleko. Wkrótce w pobliskim błocie zarechotały żaby. Ach, jak ślicznie, zawołał kapelmistrz nadworny, zupełnie jak szklane dzwonki. To żaby, odezwała się znowu dziewczynka, ale słowika usłyszymy już niedługo. Rzeczywiście, niebawem rozległa się pieśń słowika. On, zawołała z radością dziewczynka. Ach, słuchajcie, słuchajcie. Patrzcie, siedzi na gałązce i wskazała szarą ptaszynę pośród zielonych liści. Czyż to być może? Spytał zdumiony szambelan. Nigdy nie przypuszczałem, aby słowik mógł mieć tak pospolity wygląd. Chyba że stracił barwy pod wpływem wzruszenia na widok tylu osób znakomitych. Słowiczku, zawołała radośnie dziewczynka,
nasz cesarz życzy sobie, abyś mu zaśpiewał. Z największą chęcią, odpowiedział słowik i zaśpiewał, jak mógł najlepiej. Jak dzwoneczki, jak srebro, powtórzył szambelan. Bardzo pięknie, prześlicznie. Patrzcie tylko, jak to gardziołko pracuje. Przepowiadam, że u dworu będzie miał niesłychane powodzenie. Najmilszy słowiku, mam zaszczyt w imieniu cesarza zaprosić cię na dziś wieczór do pałacu, abyś mógł cudownym śpiewem zachwycić samego cesarza. Najbardziej lubię śpiewać w lesie, odparł słowik. Lecz skoro cesarz żąda, stawię się wieczorem w pałacu. W głównej sali porcelanowej przygotowano wspaniałe przyjęcie. Na środku sali przed tronem cesarskim umieszczono złoty pręcik dla słowika. Dwór cały był zebrany, mandaryni w galowych strojach, damy w toaletach balowych, nawet małej pomywaczce, która znalazła słowika, pozwolono patrzeć przez szparę, gdyż mianowana została obecnie nadworną kucharką jego cesarskiej mości. Wszystkie spojrzenia były zwrócone na ptaszka w szarych piórkach, siedzącego na złotym pręciku. Sam monarcha skinął mu głową łaskawie. Wtem słowik zaczął śpiewać. Śpiewał tak cudownie, że łzy błysnęły w oczach chińskiego cesarza i spłynęły mu zwolna po policzkach. Widząc to, słowik śpiewał jeszcze piękniej. Głos jego przenikał serca wszystkich i napełniał je radością. Cesarz chciał obdarować śpiewaka swym złotym pantoflem, który ptaszek odtąd mógłby nosić na szyi. Ale słowik podziękował za dar tak wspaniały. O cesarzu, jestem wynagrodzony dostatecznie, mówił słowik. Widziałem łzy w twych oczach. To najwyższa nagroda dla śpiewaka. Łzy twoje mają cenę i wartość niezwykłą. I znowu zaczął śpiewać, jeszcze piękniej. Cały dwór był w zachwycie. Słowik miał odtąd zostać na cesarskim dworze i zamieszkać w pałacu w klatce złoconej, z której wolno mu było wylatywać na przechadzkę dwa razy dziennie i raz każdej nocy. Do posługi dano mu aż 12 lokaji. W całym mieście nie rozmawiano o niczym, tylko o cudownym ptaku. Dnia pewnego cesarz otrzymał pakunek z napisem Słowik. Zapewne nowe dzieło o naszym śpiewaku, rzekł zadowolony. Lecz w pakunku nie było książki, tylko słowik. Słowik, ale sztuczny, zrobiony bardzo dziwnie i misternie, a cały osypany brylantami, rubinami i szafirami. Gdy nakręcono tę maszynkę, sztuczny słowik zaśpiewał zaraz pieśń długą.
przy tym bardzo wspaniale poruszał ogonem, który się mienił blaskiem kosztownych kamieni. Na szyi miał jedwabną wstążeczkę z napisem: czymże jest słowik Dalaj Lamy w porównaniu ze słowikiem cesarza chińskiego? Cudowny, wspaniały, wołali dworacy. A teraz niechaj razem zaśpiewają, rozkazał cesarz. Będzie wspaniały duet. Nakręcono sztucznego ptaka i miały śpiewać razem, lecz duet się nie udał, gdyż słowik sztuczny śpiewał według zapisanej melodii, a leśny śpiewak z serca i natchnienia. Ten nic nie winien, zadecydował kapelmistrz nadworny, wskazując sztucznego ptaka. Doskonale trzyma się rytmu, jak gdyby się kształcił w mojej szkole. Nakręcono go więc do śpiewania solo i miał powodzenie równie duże, co słowik prawdziwy, ale kosztownym, błyszczącym strojem bardziej zachwycał od prawdziwego. Jedną i tę samą melodię śpiewał 33 razy i nie zmęczył się wcale. Wszyscy słuchali go z wielkim zajęciem, lecz nie umieli jeszcze melodii na pamięć, gdyż była bardzo trudna. Chcieli nakręcić go już raz 34, ale cesarz zażądał, aby teraz zaśpiewał słowik żywy. Lecz gdzie się podział? Niezauważony wyfrunął przez okno i uciekł do swojego lasu zielonego. A to co? Pytał cesarz z niedowierzaniem. Wszyscy zaczęli szemrać z głośnym oburzeniem, wyrzucając niewdzięczność słowikowi. Na szczęście lepszy ptak nam został, zdecydowali wreszcie. Kazano go nakręcić po raz 34 i wysłuchano znowu z poważnym skupieniem doskonałej i trudnej pieśni. Kapelmistrz nie miał dość słów na pochwałę misternego śpiewaka, który jego zdaniem wart był nieskończenie więcej od słowika prawdziwego. Sami ocencie panowie różnicę, mówił. Ze słowikiem prawdziwym nigdy nie wiadomo, co zaśpiewa i jak zaśpiewa. Jest się na jego łasce, a w sztucznym wszystko stałe, jasno określone i wiadome. Pewnego dnia zdecydowano pokazać ptaka ludowi w najbliższe święto. Wszyscy słuchali go z wielkim zachwytem i podnosili w górę palec wskazujący, wołając: o! Potem rozchodzili się, kiwając głowami. Tylko biedni rybacy, którzy słyszeli nieraz śpiew słowika, inaczej myśleli sobie. Ładnie, ładnie śpiewa, mówili, ale czegoś mu brakuje. A czego? Sami nie wiemy. Na słowika zapadł wyrok wygnania z granic państwa chińskiego. Sztucznego ptaka umieszczono na jedwabnej poduszce przy cesarzu. Otaczały go wszystkie kosztowności i dary, które otrzymywał za pieśni.
Przyznano mu też tytuł wielkiego śpiewaka jego cesarskiej mości i pierwsze miejsce obok cesarza przy stole. Tak upłynął rok cały. Nie tylko dwór i cesarz, ale wszyscy mieszkańcy stolicy umieli już piosenkę słowika na pamięć. Ale pewnego wieczora, kiedy cesarz leżąc w łóżku słuchał znanej pieśni, nagle coś w ptaku brzęknęło, trzasnęło, zakręciło się, zawarczało i umilkło. Cesarz wyskoczył z łóżka i posłał natychmiast po nadwornego doktora. Cóż tu jednak poradzić, mógł doktor. Udano się do zegarmistrza i ten, obejrzawszy bardzo uważnie maszynkę i pokiwawszy głową w rozmaite strony, zdecydował, że ptaka naprawić jeszcze można, lecz zarazem zapowiedział, że trzeba oszczędzać go bardzo, gdyż śrubki się wytarły, a zastąpić je nowymi nie sposób. Rozpacz! Tylko raz na rok można było teraz nakręcić słowika, a i ta próba zawsze była dla niego niebezpieczna. I tak 5 lat upłynęło, kiedy niespodziewanie na kraj spadło już teraz prawdziwe nieszczęście. Cesarz zachorował ciężko i lekarze zapewniali, że nie ma dla niego ratunku. Pomału wybierano więc już następcę, i tylko lud przywiązany szczerze do cesarza gromadził się przed pałacem, dopytując o jego zdrowie. A cesarz leżał na swym łożu, blady i zimny. Dwór cały miał go już za umarłego. Urzędnicy już spieszyli do nowego władcy, bo on teraz rozdawać mógł łaski i skarby. Lokaje i pokojówki, korzystając z chwilowego bezkrólewia, urządzili u siebie wspaniałe przyjęcie. Ale cesarz nie umarł jeszcze, choć leżał bezwładny na swym łożu. Przez otwarte okno wpadł do pokoju jasny blask księżyca, oświetlając cesarza i sztucznego ptaka na jedwabnej poduszce. Pierś monarchy podnosiła się ledwie słabym i męczącym oddechem, gdyż czuł na niej ciężar, niby kamień olbrzymi. Otworzył oczy, ażeby zobaczyć, co go tak okropnie przygniata, i ujrzał śmierć. Na jego sercu siedziała koścista, w jego własnej koronie, z jego mieczem w dłoni. Wszystkie cesarskie skarby mu zabrała, teraz odbierze życie. A zza kotary aksamitnej wysuwały się dziwaczne duchy. Jedne uśmiechnięte, pogodne i jasne, inne okropne, straszne. Były to złe i dobre uczynki cesarza. Co chwila wychylały się spoza firanek i mówiły do niego: pamiętasz o tym i o tym, a nie zapomniałeś tamtej godziny, a tamto. I mówiły tak wiele, że choremu cesarzowi pot okrył czoło i nie wiedział, co robić, aby nie słyszeć ich więcej.
Nigdy w życiu nie doznałem takiej męki, szeptał. Ja nie chcę tego słyszeć. Muzyki, muzyki. Lecz postaci spoza kotary śmiały się i mówiły ciągle, ciągle bez ustanku, a śmierć jak Chińczyk wciąż kiwała głową w złotej koronie. Muzyki, muzyki, powtarzał zmęczony monarcha. Słowiczku mój złoty, ty mi zaśpiewaj. Ja cię tak kochałem, obsypywałem cię tyloma podarunkami. Zaśpiewaj mi proszę teraz. Ale ptak milczał. Nie było nikogo, kto by go nakręcił, więc bezduszna maszynka zaśpiewać nie mogła. Wtem na zielonej gałązce za oknem rozległa się pieśń cudna. To prawdziwy słowik. Dowiedział się o chorobie cesarza i zaraz przyleciał do niego z pieśnią nadziei i ukojenia. I śpiewał tak cudownie, że straszne duchy prędko zniknęły. Śmierć nawet sama kiwać się przestała i zasłuchana powtarzała tylko: ach, śpiewaj jeszcze, śpiewaj. A oddasz mi cesarski miecz? Oddasz złotą koronę? Pytał słowik. I śmierć oddawała zagrabione skarby jeden po drugim. A słowik śpiewał dalej, coraz rzewniej i piękniej. Wtem śmierć zmieniła się w mgłę jasną i jak obłoczek uleciała przez otwarte okno. O, dzięki ci, rzekł cesarz. Dzięki ci, ptaku niebiański, poznałem cię. Ja ciebie wygnałem z królestwa i granic państwa mego, a ty rozproszyłeś okropne duchy, które mnie dręczyły, i śmierć samą przepędziłeś. Jakże cię wynagrodzę? Ja już jestem wynagrodzony, odparł słowik. Widziałem łzy w twych oczach, kiedy po raz pierwszy zaśpiewałem dla ciebie. Łza to najdroższy klejnot dla śpiewaka. Większej nagrody nikt mu dać nie może. A teraz uśnij. Sen przywróci zdrowie. Ja ukołyszę cię do snu piosenką. I zasnął chory cesarz, uśpiony słodką melodią pieśni, co płynęła z serca. Promienie słońca zajrzały przez okno do sali porcelanowej i cesarz zbudził się zdrowy. Nie było przy nim nikogo ze służby, tylko na gałązce za oknem śpiewał słowik. Prawdziwy przyjaciel, który nie szukał nagrody i sławy, lecz umiał kochać wiernie. Zostań przy mnie na zawsze, rzekł do niego cesarz. Będziesz śpiewał wtedy tylko, gdy sam zechcesz, a sztucznego ptaka rozbiję na drobne kawałki. Pozostaw go, prosił śpiewak. Wszak służył ci wiernie. Ja w pałacu żyć nie umiem. Nie mogę tu wić gniazda. Ja potrzebuję swobody i lasu. Nie mogę na tym świecie być niczyim niewolnikiem, ani służyć nawet najpotężniejszemu i najlepszemu z monarchów. Mogę być jednak jego przyjacielem. Co dzień wieczorem
siądę na gałązce u twego okna i śpiewać ci będę, aby cię rozweselić i ukoić. Będę ci śpiewał o wszystkim, co ukrywają przed tobą. Mały ptaszek lata wszędzie, wszystko widzi. Przyrzeknij mi tylko jedno. Wszystko, czego zapragniesz, odrzekł cesarz. Nie mów nikomu o tym, dodał słowik, że jest ptaszek maleńki, który tobie tylko śpiewa pieśni miłości i prawdy. Wierz mi, tak będzie lepiej. I słowik odleciał. Do komnaty cesarskiej weszli urzędnicy i służba. Wszyscy przyszli pożegnać zmarłego monarchę, po raz ostatni spojrzeć na twarz jego. Wtem stanęli zdumieni. Cesarz stał ubrany z mieczem w koronie, zdrów, silny i wesoły. Witam was, rzekł uprzejmie.